Llongyfarched y gwresog fan hyn yn y canol wrth I ni fwynhau gweld Mark Kilby yn derbyn Rhosglwm a Charden Goch am Spring Lane Prophet yn eiddo I Mark a Liz Kilby fyna. Llongyfarched y gwresog iddyn nhw. Llongyfarchiad y gwresog I Mark a Liz Kilby ar ennill fan hyn gyda Spring Lane Prophet yn adran canol, adran dosbarth. Felly yr meirch canol oedran yn adran A, sef y Merlod Mynydd. Llongyfarched y gwresog I Spring Lane Prophet yn eiddo I Mark a Liz Kilby yn fyna ac yn cael ei ddangos gan Mark Kilby I hun yn ennill gyda'r march ifanc.